Ma fakere sajuk sajala majuli bisalte rimika tripurano tewaisadi admission khairokha ketal classo sudo abo Simiya a khorok thamni je namani chamung te kanmung rokno bo pai rikha simna amchaini maya Gunang MLA Brishaketu Debbarma 2020 ni salo ma fakere ni sajuk sajalani kothoma rokno nogoi hasteni lokorok khaklabo yakromoi kaplai hakelijak o kothomani kokhonaoi Kubuni mothate NGO rok o khorok thamno chubanai tei naikolnai hini sakha phiaba mukthango hinke Samwngbo koroi agino kokriwi klangjak maya Gunang MLA Brishaketu Debbarma a khorok thamno yakungbai bachai manya sakno naikolnai hinoi aboni kok kubui no Samwngbo nugui tongo o kothomano rogoi tini bo nijini samung yakaroi o khorok thamno tewaisa ketal classo re-admission khai kalangkha yagulo borom Gunang MLA Brishaketu Debbarma sakha lukurok bo a khorok thamno yakungbai bachai manya sakno kisa misa chubana muchungkhe chubai mano hini sakha School tatang ke tini school thayako tini school datang hai no hai tini chini Ebenezer hostel of hai sopajak chini Rimika Majuli tini Bishal borok no taklai bisini tewisa admission re-admission tini ching khlajani phaikya kai school committee rok no belai khen hambai mario je borok no porithani chubasu khlaimani bagui bongni fees rok singno belai kheno borok concession khlaikya borok khorok thamni kokno wansugui gai school committee je rang singno concession rikha amno bade je eta sing tini or amount rikha abo ajago singno kwbangma lukurok no chubasu khlaikya ajaga chini ani pini khoroksa kalayo Swapna Debbarma bobo sugno 5000 rang chubajak tebo tongo ani simnani khoroksa sebok khane bobo 5000 omo haike sinlogi tongo tebo chini das Sanjeev Debbarma borok 5000 Dorendra Debbarma 5000 omo haike jotono chini Majuli Bishal te Rimika na hamjagui borok chubalayo omo haike no social media nukjai hinfano जों manuk jago karon borok no chubanani bagui tebo lukurok जोंनो kok riwi tongo kai ang asa khaio ani logio tebo tiprani tiprasarok borok no chubathani phayani hini karon borok ni logi bin buma bufa hisabe जों no tabuk borok no nai tongo te bin nana thagu song bo choliya Samwngbo khaimiya hani bagui bongni life ni total je nainani abu bebak sung barja najak khaini bagui sung social media phai chini bo pojate kisa helangnani bagui sung jotono koinani bagui se sung social media o manuk jago o jaga kunu rajniti অথবা jaga kunu politics ni kunu naharmung gurui ang jefru o hostel phai boroi malnya phai te borno kok rijak naina hini phai afru ang ani MLA ship no ang Agartala on ani nogo kabi phai ang o jaga ese MLA hisabe phai ang o jaga borokni khoroksa ishorni naikol ja khaikese boni logi tawnani bagi phaibani ge je school committee rok sinda jiten songrok o jaga principal songrok jebabe subawi tongo belai kheno bornobo hambai mario je omosukai subai tongmani bagi ge belai na hambai jara subana musungnairo borok subai mano khanaka kcharo koekjon borok phai borni nogo subai thangoini tebo amchani lukurokbo subana nebagi ready no tongo karon bongni hai rare of the rarest case खूब कम माने यार मुझे क्या काम को पढ़ने नंग में ऑफिसर कोटो में नंग में दावाना ओके तक खुला ही तो ना खुला ही